Adang Déwa. Aduh. Oh, aja mangduh, aja mangduh puingan. Titiang nénten duh, singgih Ratu Hyang Betari. Ngiring-ngiring dulu. Hyang Ratu, Hyang Betari. Disampuné Ratu wusan masuci laksana kadi mangkin. Kadi rasa matiosan, tata wedana Ratu Hyang Betari. Napi-napi sungsuh ing kayun. Durus-durus picayang sikian titiang. Gusti. Nah, wénten tuna yatna titiang dados wanjra Ratu Hyang Betari. Wantian ri sampun yan wus asuci laksana. Sampun Ratu wus masuci laksana masirah siradi mangkin. Wantian lumingat sira rami mémé ri kang wicara. Malih Ratu éling sakadi mangkin indik wicarané sampun mundur. Menawi sang sedurung sida palastra, sira Prabu Erlangga, basmibuta karang jagat Kediri Diraja. Konyang, konyang, luh, benyah, mati. Para pepatih konyang itu sing lasing suka depan. Lamakana kasidan matemahan, paguyang ning warak, padya sekarang lembu sekanan, basmibuta tanpa sesa ikanang jagat. Pangidang jeng nyageng. Kéngkén ja carané uri dadi paguyang-paguyang, pang lembu, pang ngogeng. Tapi tu, jagat. Mangké enak atak maka sisian sira rami mémé makabuhan. Nimba jani ngelah tugas, tau kadi-adi makejang jani. Ya, maki bangyang-bangyang titiang pas. Malungguh, malungguh, Ratu Hyang Betari. Wah, sadinan mangké juga. Nggih. Lamakana kasidan pedak manangkil lawan sira rami. Ratu jagi nangkil mangkin ring linggih ida kayangan, kan? Sisian mémé lamakana pedak manangkil. Sisian Ratu mangda tangkil. Ah, inggih, bangyang titiang ngaokin adin-adin. Sira rami mémé pipraya ngantekaken iki. Durus, durus, Ratu. Oh, iya. Aduh, kejang-kejang. Jani kinayang, tangkil-tangkil banyannya dan daro. Mai, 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 lo. Adin-adin moké. Lautang, lautang, lo. Méméh Ratu, jegég-jegég sisia di ungas lén, jak beleg-beleg. Ih. Ya. Ih, ngelah tugas itu sisian. Man jani kéngkén I Déwa tangkil ring Ida Hyang Betari. Kal sing matur I Déwa di. Matur, matur I Déwa. Mamitang lugra titiang Ratu Hyang Betari. Aduh, tangkil adin-adin titiang mriki minab wénten tel pawacana Ratu Hyang Betari. Durus, durus titiang mangkin. Nanak sisianku makabehan bébék kakené kanan tekalih. Nah, adin-adin mau aja makejang I Déwa. Béng, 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 béngan kuping I Déwané jani di. Lamakana kita kamuluka. Sira maka pangambang-ambang. Aling-aling jagat Kediri Diraja. Sampun kula sastra yayat sampun pejah. Bang, bang, I Déwa. Mejahang aling-aling jagat Kediri Raja. Mangké enak prasama. Krana kasidan kuwi ngandika. Angeseng angawé gering marikarang jagat Kediri. Sang Hyang Déwa ngaé uwug ditu ring jagat Kediri Raja. Sang Hyang nyanyuk. Lamakana kasidan kuwi ngandika. Wiyata matemahan paguyang warak. Adya sekarang lembu sekadang, kadang jagat Kediri. Sang Hyang nyanyi dadi paguyang-paguyangan warak ditu ring jagat Kediri Raja. Jagaéna sakit ditu, jagaéna bécék bumi ditu. Kéngkén carané pang sing maju-maju. Nanging sadurung mangkana, lah enak pepareng kita ngrasa kunang betani. Sakondéné Déwa majalan kemu, iring Ida Hyang Betari dané kerja, tangkil ring Ida. Keseruan sesuan ring para dalam. Kaliang parang kuwi adikku. Kéngkén, kéngkén. Sanggup Nyai apa sing? Atur Nyai. Déwa Ratu, Ratu. Lantas airé, adén, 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 titiang makasami ring inggih Ratu Hyang Betari. Wah, yan samangkana, tunggal kalikanang jenengan tu, angrangsuk kunang Betari, ngerehang kita prasama, gelarakena gelaran tu sesuang-suang. Lautang, lautang, Adi. Nah, pang kéto, pang kéto, suba lo. Édéngan kuwisésan nyainé jani, amungkin nyiman pepelajahan lautang. Ini suba édéng-édéngan pepelajahan nyainé, tapi apa nyai bisa? Ingat, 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 ingat. Sing dadi adéng batis-batis jejaka. Liak sing ngelot apa? Riku sira wateking sisya prasama. Wong orang suku mati rawi. Yén ampakadi sasapunika, adén-adén titiang nyébras majalan. Enak mangké kita ngéter, lumaksana marikanang Kediri. Yén kénten banyak-banyak titiang manunggu, Ratu, ya, bener. Manying marikanang désa, marikanang kayangan, marikanang catus banda, marikanang marga tiga. Banyak titiang wang jero ida Ratu Wirarung. Oh, iya. Mai pasti ngal.